Ndimamukonda mamuna wa mtanda, ndikudziwa kuti sakhumudwitsa. Chikondi chake nchachikulu pa ineyo ndipo sichilephera. Ndimukonda Yesu wanga, ndimukonda mamuna wanta, anandigulira moyo, gulira moyo, andichotsa matope, chotsa matope, nalipira ngongole zanga. Ndimukonda Yesu wa anandigulira moyo, gulira moyo, nandichotsa matope, chotsa matope, nalipira ngongole zanga. Ndimukonda Yesu wanga. Ndiulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K. Chale, mtumiki wanu believer, lero pa 21 October 2024, ulendo subtopic mavumbulutso anthu. Tikuwerenga Joshua chapter number 8, nditibwereranso mbuyo pang'ono ku chapter 7 verse number 3. Tingofuna tisiyanitse kuti idzi nza anthu, idzi nza Mulungu. Chapter 8 verse number 1. Believer, mpodzadzani minofu. Mawu otsogolera, Baibulo likunena kuti kupasulidwa kwa Ai. Ai ndi mzinda. Verse number 1, Baibulo likunena kuti pamenepo Yehova anati kwa Joshua, "Usaope kapena kutenga nkhawa. Tenga anthu onse ankhondo apite nawe, ndipo tauka, kwera ku Ai. Taona, ndapereka mdzanja lako mfumu ya ku Ai ndi anthu ache ndi mudzi wache ndi dziko lonse." Verse number 2, "Ndipo uzimchitira Ai ndi mfumu yake monga umo unamchitira Yeriko ndi mfumu yake. Koma zofunkha zonse ndi ng'ombe zache mudzifunkhire nokha. Udziyikire anthu alalire kukhonde kwa mudzi." Verse 3, "Pamenepo anauka Joshua ndi anthu onse ankhondo kuti akwere ku Ai, ndipo Joshua anasankha amuna 30,000 ndiwo ngwazi, nawatumiza apite usiku." Chapter 7 verse number 3 akuti, "Ndipo anabwera kwa Joshua nati kwa iye, 'Asakwere anthu onse, koma akwere amuna ngati 2,000 kapena 3,000 kukantha Ai. Musalemetse anthu onse kunkako, pakuti akomweko ngowerengeka.'" Tipemphere. Mulungu wamphamvu zonse ndi olungama, amene mumavumbulutsa zinsinsi zobisika, amene mumaulula, tikukuyamikani komanso kukupasani ulemu. Mutilankhule, mutilimbikitse, mutidzudzule, and tidzamva mdzina la Yesu, amen. Omvera, tinasowana masiku 3 awa kona la munda. Believer, tagonjetsa, tapambana. Mulungu adzilemekeza kwambiri and party Yachitika kumwamba. According ndi mawu a Mulungu, munthu mmodzi yekha akangotembenuka mtima, kumwamba kumakhala chiphwando, kumwamba kumakhala chisangalalo. Dere party yachitika, Mulungu adzilemekeza. And zimene zidzutheka chifukwa cha ana Mulungu, ma intercessor amene ali pa mawondo, amene anasala kudya, ena kupembedzera mu usiku kuti Mulungu dzilemekezeni, nkhope yanu ikhale ndi ana anu. Dera lija la Makhanga ku Nsanje North, malire ndi Thyolo mbali inayi, mbali inayi ndi Chikwawa, mbali inayi ndi Nsanje. Believer, kunabwera anthu, and kuyamika kumwamba kwambiri chifukwa Mulungu wakhalanso Mulungu dera limeneli. Mabanja alimbikitsika, amene anafoka sali chimodzimodzi, amene Khristu sanamdziwe, believer, abwera nkudzapanga ubale ndi Mulungu, and chimene chinchonkomera kwambiri Mulungu koposa zonse. Mulungu akudalitseni ma intercessor, Mulungu akudalitseni ngwazi za Mulungu, Mulungu akudalitseni ana yawe. Believer, sabata yatha tinasiyana ponena kuti palibe chinsinsi kudziko kuno, palibe chinsinsi. Ndibwereze ponena kuti dziri zonse zimene mudadzibisa, mawa zidzakukolani. Pakamwa panu mudanena zina zake kuona ngati sizidziwika, zili pa mbalambanda. Believer, Mulungu uyuyu sabisiridwa kanthu. Kudakuntu kunena ndi ena ntchito zathera pakamwa, adanena zina zake ndizavumbulutsidwa, zili pa mbalambanda. Ndikunena ndi ena adati okondana kwambiri, pano sakukondananso pakamwa, kulubwalubwa, kuganiza kuti zimene akunenaso ndekuti sizidziwika, ndezidadziwika, zili pa mbalambanda. Pano akuyenda chozolika, pano kuchita kuthawa, pano sakupezeka. Why? Zavumbulutsidwa. Akamayenda zoli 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 zoli, ndipo funa kudzitetezera amaonjezeranso kuchimwa. Ayi ayi, angondipekera, ayi ayi, angondinamizira, ine ndinganene choncho, ine ndinganene choncho, ine ndinganene choncho. Chiwanda, chinzimu choyipa. Ena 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 ndi anzawo aja sakuyenderananso, zidavumbulutsidwa. Ankazemberana, ankaze kuona ngati sizidziwika. Akaonana ni nzake, yasisi asisi asisi asisi, kutseli akudyera maso mamuna wake. Lero zili pa mbalambanda, zotsatira zake akuyenda lizoli zoli zoli zoli, zadziwika. Believer, kulibe chinsinsi, kulibe chinsinsi. Mene mudanamira muja kuti simudabereke kale, zadziwika kuti mudabereka ana 6. Kulibe chinsinsi, zavumbulutsidwa, simungambisire Mulungu, zadziwika. Munkanama kuti muchoka college, munkanama kuti mulibe mkazi ku Malawi, munkanama kuti, munkanama kuti, munkanama, zadziwika. Pano muli zoli, and chinzimu cha Akani chimakupanga kuti sizidziwika. Kwirira chinzimu cha Akani chikakumamatira, believer, sumanena, umangodzona ngati adzili bwino, sizidzadziwika. Believer, zimadziwika. Mene mudanyozera abusa muja, munkaona ngati sizidziwika, zili pa mbalambanda, zili pa mbalambanda zonse zija. Haleluya! Munthu sudayambane naye, ndiye yambani kunyoza, yambani kunenera dzimabodza, abusa amene aja, abusa amene aja, abusa amene aja. Lero zili pa mbalambanda, sizimuli zoli muswana dzokolowera. Haleluya, haleluya! Ndimafuna ndilize khwerere ku dziko. Lekani mabodza pa atumiki, lekani kunyoza ngwazi za Mulungu, lekani kutukwana odzozedwa a Yehova, lekani kuyipisa mbiri ana Mulungu, chifukwa Ine ngozi imene nimayopa nchonena kuti choyipa chilichonse chimene mukulimbana ni munthu wa Mulungu, Jehova amachilowerera. Musamalimbane ndi Ayuda, iyitu ndi phwere iyi. Mulungu amalowerera chifukwa safuna nyansi. Haleluya! Ah, akambiri, ah, akambiri amene aja, akambiri, ah, ine ndikwadziwa, akambiri arani. Ndi mtumiki, ine chodzoza kuti ndi mtumiki wa Mulungu basi. Nditapita ku South Africa, kungofika mJubek, nadali muno ngwazi, mtumiki wa Mulungu akambiri. Mulungu adzikudalisani mtumiki, mumandilimbikitsa kwambiri. Believer Malawi takonderedwa kwambiri, takonderedwa. Mulungu adzusa dziphona. Ambuye akudaliseni. Anali mJubek, mJubek kugwedezeka, gwede gwede gwede. Mulungu akudzilemekeza, and nthawi yonse imene ali kumeneko sadachoke. Chimodzimodzi party inachitika kumeneko. Ndi fodala ku Malawi kuno, believer, ndi fodala. Kuli agama ku Malawi kuno, ndi fodala. Pali adzitumiki, believer, sindingathe kuwamaliza. Mulungu adzusa adzitumiki ochuluka kwambiri ku dziko kuno. Pempho langa, tamvera, tangoapempherera, tangoapempherera basi kuti Mulungu akhalebe Mulungu pa iwo, eh? Koma ukamachita kuti amene aja, amene aja, amene aja, amene aja, eh, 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 palibe chinsinsi, palibe chinsinsi. Wikatha ndimanena kuti Hamu amaona ngati sizidziwika zachipongwe zimene adachita kwa tate wake, koma zidavumbulutsidwa. Palibe chinsinsi. Akana amaona ngati zimene abisa sizidziwika, koma zidadziwika. Palibe chinsinsi, palibe chinsinsi. Eti munthu wa mbuzi, munthu amene ali ndi ng'ombe nkukaba dzinthu 2.5 kg, eti mayala aku Babilo. Ndakopeka nawo. Ndimafuna ndinene, zimene mudamtengera mzungu adzadzidziwa, ndipo akadzadzidziwa adzakuthamangisani pa ntchito. Zimene mudanamiza bwana anu adzadzidziwa, ndipo akadzazidziwa adzakuthamangisani pa ntchito. Zimene mudachitira mwano abusa anu adzazidziwa, ndipo akadzazidziwa zidzakuvutani. Zimene mudachitira aneba adzazidziwa, akadzazidziwa zidzakusokonekerani. Chifukwa kuti mmange, mungwire iye, ana ake, mkazi wake, ng'ombe zake, mbuzi zake zonse, believer, adachita kuzigwira zonse nkuzitentha. And moto uja ukuyaka, myalanso akugenda. Muganiza bwanji? Anthu akuyaka kale, koma dana aa pamene akuyaka muja tidzagendanso kuti adzimva kuwawa miyala, miyala kuwagenda. Moto livu ukuyaka, moto wamphamvu uja. Kenako anthu miyala ga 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 ga. Mene moto uja ukuzima nkuti miyalanso yakwana kale ngati chani, ngati mtumbira. Kulibe chinsinsi achemwa, kulibe chinsinsi brother. Ndalama mudazembesa zija zidzadziwika. Kulibe chinsinsi. Chibwenzi mukuchitacho chidziwika. Palibe chinsinsi. Katangale mukuchitayo adzakhala pambalambanda. Palibe chinsinsi, palibe chinsinsi. Mankhwala mukumwawo mudzadziwidwa. Palibe chinsinsi. Ndi bwino kungoneneratu, neneratu, ndine wakhunyu, kuopa kuti zidzadziwike muli m'banja. Akamakutenga kudziona kuti mkazi ndi mtengayi ndithu, mwezi ukangobadwa kumene khunyu, kuti mudzitha kutetezerana. Ndili ndi ana, ine ndili ndi ana. Takumana ku dziko lakunja kuno, kumudziko ine ndili ndi ana. Ndidabereka ndili ku sukulu, kumuuziratu ndili ndi ana atatu. Moti kubwera kuno nkudzaganyula kuti ndipeze cholowa pa ana ku sukulu, adzidziwa kuti ukalandira pokufunika udzitumiza kangachepe kumudzi. Koma mukamati ayi, ndikuchoka ku koleji, zimenezi zidzadziwika mawa. And zikadzadziwika banja idzagwedera. Mukamanena ana anu kuti ndi ng'ono wanga, zidzadziwika mawa. Kudziko kuno chinsinsi kulibe. Kulibe kamudzikwirire bwanji, kapaduse zaka 2, kapaduse zaka 3, kapaduse 10 years, zidzadziwika, zidzakhala pambalambanda. Mma mudzachita manyazi and mutu wanu udzakulemerani, mudzakhala ngati mwasenza basi. Zidzadziwika. Choyipa mwachichita pa anzanu chidzadziwika. Choyipa mwachichita kutchalichi, mwachikwirira, chidzadziwika. Choyipa chimene mwachichita pa gulupu pano chidzadziwika. Nyansi zimene mwazichita chidzadziwika. Mwapangisa anthu ambiri kupanga left pa gulupu, mawa zidzadziwika. Zotsatira zake zikavumbulutsidwa, believer tamvera, pamakhala kugwidwa, osati wekha, ndi ana ako omwe ndi zonse uli nazo, kukutentha. Zowawa izi, zowawa izi. Timuope Mulungu, timuope Mulungu. Believer, lero tikunena kuti Mulunguso andisenzetsa dzakatundu lero, ndili ndi liwu. Believer, tikamapasidwa liwu, Jehova akamatipasa katundu amene timachita kumva kulemera and timamva kupepuka tikagawa. Tili madzi, mwana Mulungu. Ndimafuna ndinene kwa wina kudziko kuno, kuli mavumbulutso anthu and chimenechi Mulungu adachiulula tili ku Sedgefield, dera lija la Garden Route, tili pa overnight. Mulungu adachivumbulutsa. Kudziko kuno kuli mavumbulutso a anthu and mavumbulutso a anthu ngoyipa. Ngati dziko lawonongeka chifukwa cha zimene anthu akunena, zimavumbulutso za mmutu mwawo zimenedzo zangoganiza, zapangisa anthu ambiri kudya zosayenera kudya. Kudziko kuno mabanja atha, mavumbulutso a anthu. Kudziko kuno anthu achoka zipembedzo, mavumbulutso a anthu. Kudziko kuno anthu achita zinthu zopanda pake, mavumbulutso a anthu. Ndilisekhwerere Afirika, samala, samala. Kwadzadza zimene anthu akuvumbulutsa okha opanda mzimu wa Mulungu. Kwadzadza zimene anthu akunena okha opanda vumbulutso. Kwadzadza zimene anthu akunena za mmutu mwawo, osati za Yawe. Zimenezo zimaononga. Buku la Joshua, chapter number 7, verse number 3, pamene amapita ku mzinda wa Ai poyamba, Mulungu sadalowerere. Baibulo lina kuti Joshua adatuma anyamata, "Pitani mukazonde mudziwo." Anyamata aja atapita kazonda, kubwera mopanda kupemphera, mopanda vumbulutso, kumuza Joshua akuti, "Kamzindako nkakang'ono, anthu ache kumeneko ngowerengeka, musatumize anthu ambiri, tangotumizani anthu okwanira 2000 kapena 3000, ndiye kuti basi akaononga mzinda wonse." Sadapemphere, adangona ndi maso kuti mzinda ngochepa. Adalibe chidziwitso cha mzimu wa Mulungu, adangolingalira m'maganizo mwawo, "Kamzinda kakachepa, tangotumizani anthu ochepa, tangotumizani anthu 3000, ndiye kuti basi akakaumbutsa konseka, akakaphwasula, palibenso chovuta." Zimene adangoganiza anthu zidathera bwanji? Atapita wopanda pemphero, wopanda vumbulutso ya Mulungu, Baibulo yakunena kuti kumeneko adababadidwako, adaumbutsidwako, adaphedwako, adathidzimulidwa, adabwera kuthawa, adababada mpaka na kuthawa ana a Israeli. Uyo, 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 kudaphedwa anthu ambiri. Why? Adapita wopanda vumbulutso, adapita wopanda vumbulutso. Haleluya! Ndiye chapter number 8, Mulungu akulankhula, ati kupasulidwa kwa mzinda wa Ai. Mulungu akulankhula, "Joshua, Joshua." Mumumva Mulungu. Chapter 7 izi sadanene, koma chapter number 8, Jehova unena kwa Joshua Akani ataphedwa, choyipa chitachoka, tchimo litachoka. Believer, Mulungu amalankhula mwa vumbulutso ngati pamalopo pali chiyero. Mulungu amalankhula kwa ana ake ngati ana akewo amuopa iye. Mulungu amavumbulutsa chatsopano ngati paderapo pali olungama. Pakakhala ozembetsa, pakakhala atambwali, kumwamba sikumalankhula. Ife tikuonera chapter 7, Mulungu adali chete chifukwa padali mbava amene adatenga chopereka, amene adatenga 2.5 kg napita kakwirira mnyumba mwake. Mulungu adatseka, padalibe vumbulutso koma nzeru za anthu. Kuti ndikunena pano, chipembedzo china palibenso vumbulutso koma nzeru za anthu. Anthu amene adaphunzira kwambiri, amene ali ndi ma PhD ndi amene akutsogolera, sakumvetsera kumwamba koma za mutu. Tipange dere, tipange dere, tipange dere, tipange dere. Believer, tamvera, samala ndi mavumbulutso a anthu. Amapesa, amaonongesa zinthu, amachedwesa zinthu. Mulungu akumuuza Joshua, "Joshua, tamvera, ndapereka Ai dzanja lako." Mukutha kuiona vumbulutso? Jehova kulankhula tchimo itachoka. Jehova kulankhula Akani, mkazi wake ndi ana ake onse ataphedwa, azibwana atachokapo, pamene kumwamba kukulankhula ndi Joshua, mavumbulutso ochoka pa mtima pa Mulungu akuti, "Ndapereka mzinda wa Ai mdzanja lako, mfumu yake ndayipereka mdzanja lako, ngwazi zake ndazipereka mdzanja lako. Mene unapangira ndi Yeriko, chimodzimodzi mene uwonongere mzinda wa Ai. Tamvera Joshua, urenge anthu ankhondo onse." Believer, Jehova kumuza Joshua, sidzotenga anthu pang'ono, ati utenge ankhondo onse. Pamene mavumbulutso a anthu adaona kuchepa kwa mzinda, adati tingotenga 3000, koma Jehova kumuza Joshua, ankhondo onse uwatenge, upite nawo ku Ai. Chochokera pa mtima pa Yawe, chochokera pa mtima pa Yawe, Mulungu akuchita kuchivumbulutsa, urenge ankhondo wonse. Joshua akuti potenga ankhondo, adatenga okwanira 30,000. Believer, kumwamba kukalankhula, tidzichita zimene kumwamba kwanena, osati zimene aneba anena. Ndimafuna ndilisekhalere kwa ana Mulungu, samalirani, mudzichita zimene Mulungu anena, osati zimene brother wanu anena, osati zimene sister wanu anena. Zimene sister wanu anena angozipeka mutu opanda vumbulutso. Zikachoka pa mtima pa Mulungu, tikamazichita za pa mtima pa Mulungu, zimapereka chiyembekezo komanso mayankho. Ndikulankhula ndi wina kundivomereza kuti, "Abusa, ndizona, dziko lathu ili pa chimpwirikiti, Afirika ili pa chimpwirikiti, dziko lafika pakulubwalubwa, aliyense angonena, kuoneka ngati kumwamba kwamulankhula kusali kumwamba," zimene zidzapangisa ambiri kuonongeka, zimene zidzapangisa ambiri kuvulala. Ndimati ndilisekhwerere, uloleni mzimu wa Mulungu utumikire pamalo. Baibulo ikunena kuti Jehova kumuuza Joshua, "Utenge ankhondo onse, osati pang'ono, utenge onse chifukwa mzinda ndaupereka." Ndi akumuuza kuti, "Tamvera Joshua, ulendo uno mzinda wa Ai kuli zinthu, muli ng'ombe mmene, muli zoweta mmene, zofunkha zonse muchite nazo." Pamene mu Yeriko Jehova nati, "Musatenge choperekedwacho." Mukutha kumva? Mulungu alibe chizolowezi. Ngati adaletsa nyama ya mu Yeriko, sakualetsanso nyama ya ku Ai. Ngati adaletsa chopereka cha ku Yeriko, sakualetsanso chopereka cha ku Ai. Ai, vumbulutso. Mudziwa chimene chaonongesa zinthu? Anthu akumalowesa, akumachita mwachizolowezi. Zimene Mulungu anena dzulo si zimene anenenso mawa. Tisamanzolowere Mulungu, si agogo athu amanena. Mulungu kumwamba according ndi nthawi adaletsa choperekedwa chopezeka mzinda wa Yeriko, koma adachipanga release chopereka chimene chingapezeke ku Ai. Adauza, "Ng'ombe zakumeneko mukadye ndi zanu, muchite nazo, zofunkha zonse ndi zanu, sindikufunapo chinthu changa ku Ai." Mavumbulutso dzochoka pa mtima pa Mulungu, chochoka pa mtima pa Yawe, zimenezi zimathandiza. Believer, ndimati ndinene, samalitsani ndi liwu la Mulungu, samalitsani ndi chimene zimwera kupereka, samalitsani ndi chimene kumwamba chanena. Tsatani chimenecho, osati za dziko. Tsatani chimenecho chili ndi tanthauzo, tsatani chimenecho chili ndi mayankho. Chitani chimene Mulungu anena, osati anthu, osati anthu. Mavumbulutso, mavumbulutso. Masiku ano wadzuka ti ana tasikeva, ti aneneri takugwa, mangolubwalubwa, atero ambuye, si ambuyenso. Zimene zinde dzaononga kwambiri, dzaononga osati masewera, dzaononga. Ndilize khwerere, ndilize khwerere. Samala ndidzoimvaimva dzina, dziwenso dzipemphera. Believer, sikale pa dziko panga pano wina adadzuka wa chiwanda chachikulu. Believer, ndi chiwanda chochokera ku nyanja. Ndikumanena kuti kumwamba Mulungu anena kuti tipulumutsidwe tidzidya bibi, ndipo nkumachita kudzichemana kuti ndineneri ndekha, ndine ndekha amene ndikulankhula zimenezi, azibusa ena sakunena. Believer, imene jatu ni misala. Mundimvaka? Imene jani misala, dziwanda zakunyanja. Eti Mulungu angakhulukire munthu mutadya manyi anu? Eti anthu ochepekedwa zona nkupitadi ku toilet, mukangopanga bibi nkuyamba kudya? Eti munthu akereri, mawa ndikadya manyiwa kundilande, mawa bibi ndikayidyera ku Bangwe, kenako ndidzanyamuka ndikadyera bibi ku Lilongwe, kenako ndidzapita ku Mzuzu ndikadye bibi, mukuona, chifukwa Mulungu andituma. Believer, si Mulungu. Ndibwereze, amene udzasada mtume Mulungu, ndi chiwanda chachita kutumidwa ndi devil. Sindikukhulupirira ngati wina adya kale manyi ake. Tisamale kwambiri, masiku ano kuli dziwanda dzikunenanso. Mavumbuluso a anthu amadwazika, ena mutsegula m'mimba ndi bibi. Ndimati ndilisekhwelere, Malawi, usamale kwambiri chifukwa kwadzuka arambwali pa Malawi pano, akumagwiritsa ntchito dzina la Mulungu, akumayenda ndi Baibulo m'manja, akumavala ti mikanjo tawo tawaiti, akumagwira Baibulo yomweyi. Mwina nkutheka atamanga nekitayo, mwina nkutheka akulankhula English yabwino, mwina nkutheka atasunga ndevu zawo, mwina nkutheka atameta mpala wawo, mwina nkutheka ali pa galimoto yodula. Ndimati ndinene, samala ndi mavumbuluso a anthu, samala ndi mavumbuluso a anthu, samala. Tili madzi, believer. Haleluya! Wina adzuka, wina adzuka akuti mavumbuluso a anthu dzioneka ngati akazi achuluka kwambiri, ndiye Mulungu anena kuti alense akhale ndi akazi mwina four four, kuti akazi enawa akhale nawo mmabanja. Si za Mulungu zimenezo, zakunyanja kwenikweni, zakunyanja kwenikweni. Wina akangodzuka kunena kuti ayi, ayi, mipingo yonse imuchoke mpingo koma wangawo, mavumbuluso a anthu, si za Mulungu. Believer, ndilisekhwele, kulibe mpingo amene ungampulumutse munthu, kulibe, kulibe chipembedzo, dzina la mpingo kuti mpingo unowo ndiye mpingo weniweni, woti mpingo unowo tikapemphera munomo ndiye kuti tikulowa kumwamba. Zakunyanja, zakunyanja, osamamvera. Andipanga ndi delete zima audio, zakunyanja. Kumwamba, Baibulo pa Yohani 3 verse number 16, adakonda dziko Yehova, adapereka kwa mwana wake, aliyense okhulupirira Yesu asatayike, akhale moyo wosatha. Osati aliyense alowe chipembedzo cha Stone Revival Church, ayi. Kulibeko chipulumutso ku Stone, kulibeko chipulumutso ku Pentecostal, kulibe. Ndinene pano, dzina la mpingo kanja Pente kandi church cha makolo ilibe chipulumutso. Chipulumutso chili pamene iwe ulandire Yesu. Ukangolandira Yesu khala mbuye ndi mpulumutsi, kaya umapemphera church yanji, koma ngati walandira Yesu Khristu, passport ya mparadizo ndi Yesu Khristu, osati chipembedzo chanu. Believer, mukundimva? Osatinso tsiku lopemphera. Mudziwa mpiri mavumbulutso anu adangokakamira kakaka. Kodi mumamvetsera Mzimu Woyera? Mumamvetsera Mzimu Woyera? Akulankhulanji Mzimu Woyera pano? Ambuye Yesu anati, "Ndidzamtuma Nkhoswe, Mzimu Woyera, adzakuwuzani, adzavumbulutsa, adzakuphunzitsani, adzakutsogolerani." Kuli dzimavumbulutso za anthu. Anthu ampira sochera chifukwa za mavumbulutso a anthu. Mpingo wathu, tsiku lathu, idyani bibi, maukwati adzitha, musadye zakuti, musadye zakuti. Ena anu Mulungu mwina nkutheka adakuzani kuti musamadye mazira pa mavuto amene niyo muli nawo, koma mwadzuka mukuyuza dziko lonse, "Mazira tisadye, mazira tisadye." Mavumbulutso a anthu. Ngati inuyo adakuletsani mkaka, inuyo adakuletsani, osati mukuza dziko lonse za mkaka. Mavumbulutso a anthu, musamale nawo, musamale nawo. Baibulo libwa kanthu kalikonse kamayeretsedwa ndi mawu ndi pemphero. Chilichonse Mulungu adachilenga nchabwino. Tentidye, tentidalisike, koma before kudya, before kumeza, tipemphere. Kalikonse kamadalitsidwa mpemphero. Ndikulankhula ndi wina, akundivomereza, akundivomereza kuti zona dziko lavuta. Zaka zambuyo ziwina adadzuka bwanji, ati Mulungu akunena kuti tisavalenso zovala, tidziyenda maliseche. Ndikumatumiza ti ma audio timene anthu ntchalichadzaza onse amaliseche, onse amaliseche, penga, fodya, kanundu. Mavumbulutso a anthu, mavumbulutso a anthu. Wina kulira pano, banja achedatha, adamuza kuti amene ajasi amunako, mamuna ako ali ku ministry kuno, banja mudaithesa. Mavumbulutso a anthu. Mamuna wochita bwino mudalekana naye, ana anu pano mene zilili mukudabwa, pena misozi kugwadali, amuna ngaja phiri. Koma mavumbulutso a anthu. Ku Pentekoste adikoyaka adamuza kuti umuleke mamuna amene si mamuna wako, ndi chiwanda. Lero mzimayi akulira, akukulukutika. Mavumbulutso a anthu. Nimati usamale, believer. Mundilondole mmawa. Atate, mdzina la Yesu, kudziko kuno pali dzimavumbulutso zambiri za mmutu mwa anthu zimene zasokoneza zipembedzo, zasokoneza ngakhale mabanja, zasokoneza ngakhale oyera mtima. Thandizeni mwana wanu uyu, asokonezeka. Anthu anena za mmutu mwawo payi, asokonezeka. Nayonso Israeli idasokonezeka, kutenga anthu achepa osamvusira Mulungu. Zotsatira zake adababalidwa, zidawonongeka. Mulungu, ndikupemphera mutithandize tidzimvetsera zochoka pakamwa pano, mdzina la Yesu. Oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.